Issin TV. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 170 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Aql-in qqleɣ-d s taḍsa n ccraḥa, ad kemmleɣ amecwar did-wen, ad nekkes lxiq, ad nekkes f ulawen-nneɣ, ad nerwu taḍsa ncallah. La vidéo ass-ayini, ad d-sɛeddiɣ zzay-s tiseḍsayin i ɣ-d-ceyyɛen waytmaten-nneɣ d yimdukal-nneɣ iqbayliyen, tiqbayliyin, deg yal amkan, yal tamnaḍt. Ad wen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt d tameqqrant s tussda, ferḥeɣ s yes-wen mačči drus, imi ɣ-d-tefkim afus, laxaṭer d annect-a kan i d-ittaken afud i wakken ara kemmleɣ leqdic, mebla kunwi ur tettili ara Issin TV. Tanemmirt-nwen tikkelt nnaṭnin, ayaw ad nebdut tiseḍsayin, heyyit-d imawen-nwen. Ad bduɣ deg tseḍsayin i ɣ-d-ceyyɛen waytmaten-nneɣ, imdukal-nneɣ deg yal amkan. Ad zwireɣ deg gma-tneɣ Ɛelwi Ḥmed deg Tuǧǧa, lawilaya n Bgayet, i ɣ-d-iceyyɛen tlata tseḍsayin aya deg unebdu iɛeddan, deg ṣṣif iɛeddan. Semḥeɣ kan a gma-tneɣ imi nṭewwel fell-ak, lameɛna ur k-ttuɣ ara, atta-yi d nnuba-nnek ass-a ad tt-id-sɛeddiɣ, tanemmirt-ik d tameqqrant a Ḥmed. Nniɣ-ak deg yiwet n taddart, illa urgaz d afinyan ur ixeddem ara. Imi amdan ittaḥwaǧ idrimen, ittruḥu ireṭṭel-d ɣer medden. D acu kan, imi ara d-ireṭṭel idrimen, ur hen-ittarra ara imawlan-nsen. Lammi s-faqen merra deg taddart ssnen-t d l'escroc, yeɛni d axeddaɛ, beɛden-as, xeṭṭan-as, ur ttemɛamalen ara did-s. Lammi d yiwen wass, iɣli-yas-d yiwen n ccɣel yeḥwaǧ nezzeh idrimen. Iqqim imir yeḥṣel ansi ara d-ikkes idrimen, lxedma ur ixeddem ara, medden ur s-d-ttaken ara. Iqqim ur tewwit ara ddunit. Iteddu abrid abrid, ittxemmim amek ara ixdem. Taswiɛt kan, yufa-d la carte visite n dépannage. Iɛedda iddem-d lpurṭabl-is s wayen i d-iqqimen deg-s les unités, issawel-as i dépannage-ayini, issken-as l'adresse anda yella. Dépannage-ayi iruḥ ikla alma d ɣur-s, yufa-t iqqim iman-is. Yenna-yas: "D kečč i d-issawlen akken?" Yenna-yas: "D nekki." Yenna-yas: "Anida-tt ihi tkerrust-ik?" Irra-yas-d ufinyan-nni. Yenna-yas: "Yak kečč d dépannage. Ttxil-k a gma, ma ur tdépaniḍ s 200 000." Taseḍsayt nnaṭnin n gma-tneɣ Ḥmed daɣen. Nniɣ-ak yiwen meskin d nniya ittɛic deg taddart, deg wasmi i d-icfa ur iẓri tamdint. Yiwen wass n wussan n tegrest, yeɛni n ccetwa, tikkelt tamezwarut deg tudert-is i iruḥ ɣer temdint. Xersum iẓra medden s lqecc n ccetwa, ibalṭunen neɣ ibernyas neɣ ikebbuṭen, iserwula. Iqqim kra wussan dinna kan, ifuk-d leqdic-is, yuɣal-d. Lammi d-izzi unebdu neɣ ṣṣif, yuɣal almi d tamdint-nni yesɛa ccɣel daɣen. D acu kan, tikkelt-ayi ur iqqim ara xilla, iruḥ deg wass, iqqel deg wass. Lammi wehmen akk zzay-s at taddart-is, laxaṭer ẓran belli taddart-nsen tebɛed ɣef temdint, win ara icqun ɣer temdint ur d-ittuɣal ara deg wass-nni, almi iqqim kra wussan. Nnan-as: "Acu mi tikkelt-ayi ur tṭewwleḍ ara din deg temdint, truḥeḍ deg wass, teqqleḍ deg wass, amek akka?" Yenna-yasen: "Ay aytma, ẓriɣ ayen ur iqebbel leɛqel, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ dinna. Waqila yemmun yar iḍ d wass. Ufiɣ llebsa yelsan deg ccetwa-nni tuɣal d ayen ǧǧan-tt ur sen-tekfi ara, tettaweḍ-asen-d ɣer tgecrar." Aziɣ nniya, mi yeẓra tiget deg-sen lsan les pantacourts, ittɣil d yemmu i yemman, lqecc-nni lsan akken deg ccetwa yuɣal d awezzlan fell-asen. Taseḍsayt tis tlata n gma-tneɣ Ḥmed, yenna-yak yiwen d ameẓṭul, iddem-d lpurṭabl-is, issawel merra i twacult-is, i ɛmum-is, i xwali-s, i kra wi s-ifka lḥal. Yenna-yasen: "Aql-iken meɛruḍit ɣer tmeɣra-inu." Nnan-as: "Kulci mebruk, deg lxir d lehna ncallah ad d-nas. D acu kan, ini-aɣ-d aniwa-s." Irra-yasen, yenna-yasen: "Aweqt i testafem kan." Tura ad nuɣal ɣer tseḍsayt i ɣ-d-tceyyeɛ weltma-tneɣ Lac de Tristesse. Tanemmirt-im d tameqqrant a weltma. Nniɣ-ak akken i s-qqaren: "Tisaɛtin n lxir i tettwaɣay ṭṭbeɛ", neɣ "Xdem lxir ad k-yuɣal d ixmir." Nniɣ-ak yiwen wass di lbis, tebɣa yiwet n temɣart ad terkeb, yenna-yas urusubiṛ-nni: "D ayen a yemma, ulac les places." Tenna-yas: "Wah a mmi ttxil-k, ɣas ad beddeɣ ulac fell-as. Atan ixuṣṣ transport, aql-i weḥd-i dayi qrib d leɛca. Amek ara xedmeɣ?" Tɛedda tessawel-d yiwet n teqcict. Tenna-yas: "Ɛeddi-d ad terkbeḍ a yemma, qqim deg tplaṣt-iw nekk ad beddeɣ, ulac fell-as." Lemmi d-tekcem temɣart-nni, teqqim deg umkan n teqcict-nni, taqcict-nni tbedd. Iɛedda issawel-d ucufuṛ. Yenna-yas: "A taqcict a yelli, lqanun imneɛ-aɣ ad neddem s ibeddi. Ma yella umkan qqim ad teqqimeḍ, ma ulac ṭṭer." Terra-yas-d teqcict-nni. Tenna-yas: "Aql-ik tettwaliḍ a yemma, rekbeɣ-d ǧǧiɣ-as amkan-iw i temɣart-a i tɣaḍ ad tt-neǧǧ dayini. I yelhan d ssmaḥ, axi ass-ayi kan, mačči kul ass." Tamɣart-nni ziɣ iṣeḥḥa wudem-is. Tenna-yas: "Aha taqcict, bellez iman-im ṭṭer, lawd atan tɛelleḍ-as rruṭar i ucufuṛ-ihin." Weltma-tneɣ Tamaziɣt Tilelli tceyyeɛ-aɣ-d daɣen akka kra n tseḍsayin, tanemmirt-im d tameqqrant a weltma. Tenna-k tella yiwet n teqcict d tilemẓit, tikli-ines deg tlemmast n ubrid kan, jamais ad tali ɣer trottoir. Yiwen wass testeqsa-tt-id temdakelt-is. Tenna-yas: "Deg leɛnaya Rebbi, ma ur d-tenniḍ acu mi tettedduḍ deg tlemmast n ubrid kan, iwacu ur tettaliḍ ara akka ɣer trottoir?" Terra-yas teqcict-nni, aziɣ teččur d nniya. Tenna-yas: "D yemma taɛzizt i yi-ttweṣṣin yal ass. Teqqar-iyi-d ḥader a yelli ad teffɣeḍ i ubrid." Taseḍsayt nnaṭnin n weltma-tneɣ Tamaziɣt Tilelli. Nek yiwet n tikkelt weltma, asmi tesɛa 6 iseggasen d leɛmer-is, testeqsa gma ameqqran, tenna-yas, nni-as: "D acu i d lfayda yesɛa ssardin deg tezmert n wemdan yeɛni?" Irra-yas-d gma-s, yenna-yas: "Issegmaw allaɣ." Terra-yas-d, nni-as: "Amek akka?" Yenna-yas: "Amedya, ccfawat, yeɛni amdan itetten ssardin ad icfu nezzeh." Iruḥ ad ikemmel kan, tegzem-as tameslayt. Nni-as: "Yah, d ccfawat, acu mu cfin ara ihi belli s twekka i ten-ttaṭṭafen, lameɛna ttuɣalen s tazzli alamma d tasennart-nni?" Taseḍsayt tis tlata i ɣ-d-tceyyeɛ weltma-tneɣ Tamaziɣt Tilelli, tenna-k yiwen d ilemẓi, yal ass teqqar-as i yemma-s: "A mmi, d lawan tura ad tɛedleḍ leqrar i yiman-ik, ad tzewǧeḍ. Ilaq ad textireḍ ṛṛuḥ lmumen-ik iwulmen." Lammi d yiwen wass, ilemẓi imi s-tessuter yemma-s zzwaǧ daɣen, yenna-yas: "Ihi atan a yemma, atta tban-iyi-d yiwet yelli-s n tfamilt, azekka ad tt-id-ɛerḍeɣ ad tas nettat akked temdukal-is, d acu kan, ad m-tt-ǧǧeɣ d timseɛreqt, ad d-asent deg tlata did-sent, d kemm ara d-yinin anita zi-sent." Yemma-s tefreḥ, tenna-yas: "Irbeḥ a mmi, deg lxir d lehna." Azekka-ya tawḍent-d tlata teqcicin-nni, yemma-s tbedd ɣur-sent akken ilaq lḥal, tɛuzz-ihent, temmeslay did-sent, issawel-d imir mmi-s, yenna-yas: "Aha tura yemma, ma tzemreḍ ad tt-id-tafeḍ anita zi-sent gar tlata-yi?" Yemma-s ur txemmem ara xilla, tenna-yas: "D talemmast-nni." Mmi-s iqqim yewhem, nni-as: "Uhu, amek akka alammi s-tfaqeḍ? Irna deg leɛmer-im ur tt-tessineḍ ur tt-teẓriḍ." Terra-yas-d yemma-s, nni-as: "Amek i tt-id-ufiɣ? Wayi d ayen isehlen, laxaṭer d nettat i yebdan tessezɛaf-iyi deg tura yakan tessalay-iyi-d lgaz." Ad ken-d-smektiɣ kan ay aytma yessetma, ttxil-twen, ur tettut ara les j'aime, laxaṭer s yes-sen i iteddu uvidyu. Ad nkemmel deg tseḍsayin i ɣ-d-ceyyɛen yimdukal-nneɣ d waytmaten-nneɣ, wayi d ameddakel-nneɣ Lekḥel Ben Ɛeṭsi deg taddart Yir Ɛli, taɣiwant n Ferɛun, lawilaya n Bgayet. Iceyyeɛ-aɣ-d snat n tseḍsayin, ad k-iniɣ tanemmirt d tameqqrant ay ameddakel. Taseḍsayt-ayi teḍra deg yiwet n taddart n Leqbayel zik-nni, deg tmeɣra. Ladɣa leɛwayed-nneɣ nekkni deg tmurt n Leqbayel, akken i d-cfiɣ deg wasmi lliɣ d ameẓyan, imi ara d-awḍen yan yettwaɛerḍen, ad ten-skecmen ɣer yiwen uxxam, ad d-ibedd ɣer tewwurt yiwen wergaz, ad d-iddem aṭellaɛ, deg-s ifettaten n weksum. Yal win ara d-ikecmen, ad s-ifk afettat-is, ad ikcem bac ad ičč seksu. Ihi, mi tewweḍ-d alla yiwen d wacu i teḍra tedyant-ayini, ibedd-d ɣer tewwurt bac ad s-d-ifk afettat n weksum, winna bu ṭellaɛ-nni, icɣel, ma la d ḥedd i s-d-yerren tameslayt neɣ d acu, izgel-it ur s-d-ifki ara afettat-is. Winna yessetḥa ad s-d-iṭleb, ikcem kan akken direct ad ičč seksu. Lemmi d-ičča seksu, yeffeɣ-d, d-iweṭ ɣer tewwurt, yufa-d argaz-nni ttserbin akken aksum, akked yiwen wergaz nnaṭnin ittak-asen-d i yan i d-iffɣen taserbit tebzeg s waman, i wakken ad sefḍen ifassen-nsen. Mi s-d-ifka taserbit-nni, argaz-ayi ur nečči ara akka aksum, iɛedda isfeḍ s-yes allen-is. Iwhem urgaz-nni. Nni-as: "D acu i k-yuɣen akka? Fkiɣ-ak taserbit ad tesfeḍteḍ ifassen-ik, tesfeḍteḍ allen-ik." Ini-as: "Yan iččan aksum ara isfeḍen ifassen-nsen. Ma d nekk a yemma ur ččiɣ ara aksum, d allen-iw kan i yeẓran d tidak ara sfeḍeɣ." Taseḍsayt nnaṭnin i ɣ-d-iceyyeɛ umeddakel-nneɣ Lekḥel, nni-ak tayi daɣen teḍra deg yiwet n taddart n Leqbayel, deg wass n lɛid ameqqran. Mi d-ffɣen imẓulla deg tẓallit n lɛid, uɣalen merra s axxam i wakken ara zlun tisenɣit-nsen. Deg taddart-ayi, tella yiwet n tmeṭṭut d taǧǧalt meskint akked warraw-is, ttrajun wara asen-izlun tisenɣit-nsen, nettat ur tessin neɣ ur tezmir. Tbedd-d akka ɣef tewwurt, tettraǧu wara d-iɛeddin. Argaz amezwaru i d-iɛeddan, d yiwen meskin ulac deg lḥala-ines, d nniya kan. Tenna-yas: "Ay argaz-ihin, ttxil-k ma la tettewleḍ i tezli, zlu-yaɣ tisenɣit-nneɣ, ur nesɛi wara ɣ-izlun." Irra-yas-d, nni-as: "Bien sûr ttewleɣ. Ma ur m-zliɣ ara nekki wara m-izlun, d wayi d ccɣel-iw nekki." Ihi tameṭṭut tessufeɣ-as-d ikerri-nni, qqnen-t s temrart, argaz iqebbel-it, iddem ajenwa-s issukk. Inna-yas: "A Rebbi, tqebleḍ tisenɣit-ayi ɣef tmeṭṭut-ayi akked warraw-is, akken i tt-tqebleḍ ɣef Sidna Ibrahim akked mmi-s Sidna Smaɛil deg udrar Xerraṭa." Taswiɛt kan issawel-d yiwen deg tarwa n tmeṭṭut-nni, ɣas akken d ameẓyan ma yettwalha-s. Inna-yas: "Xah, bac ad tiniḍ adrar Ɛarafa, tenniḍ-as adrar Xerraṭa." Irra-yas-d, inna-yas: "Aha, berkat ur sɛuggunt ara, idurar akk kif kif, yak d Rebbi akk i hen-d-ixelqen." Nni-ak yiwen urgaz ittmettat deg lɣecc ma yelli tameṭṭut-is tesṭebx-d tiɛeṣbanin neɣ tikurbabin, kul yiwen amek i s-iqqar. Iwacu? Laxaṭer tesɣaray-ihent, ttmagant d tiquranin amzun d ablaṭ. Yiwen wass tesseww-as-d akka tiɛeṣbanin, teddem-d snat, tessers-asent-id deg tḍebsit ad ičč. Argaz mi yeddem taɣenǧawt i wakken ara hent-ibṭu d ifjuren, regglent-as tɛeṣbanin-nni. Tin ara iɛṣer da, ad tent-yeg ɣer dihin, ad tt-id-iṭṭef sihin, ad teqqel ɣer da. Iɛedda yezɛef, iɛeyyeḍ. Inna-yas: "A wer iṣal Rebbi fell-am a Ǧuhra, xersum ruḥ sekwer tawwurt n berra, atan ad tent-teg tɛeṣbant-ayi ɣer uxxam n Dda Ɛellawa, ad ruḥeɣ ad tt-id-ččeɣ ɣer lǧiran." Ihi akka aytma, d tayi d taseḍsayt taneggarut, kunwi daɣen ma tesɛim taseḍsayt yellan d tajdiṭ ur tt-id-nesɛedda ara yakan, ceyyɛem-aɣ-tt-id, ansuf yes-wen. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, d l'abonnement ijdiden. Ǧǧiɣ-awen lehna, timlilit ɣer la vidéo i d-iteddun ncallah.